بسمة العيد في الثغور الحسان، تبعث الود مع حدي التهاني، ضوعت بهجة لنا طيوبا من شذا الياسمين والأقحوان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны яшавундан гелдик алтынчы дарсгъа. Ан-никагь, гебин къыймакъ нечик болгъан арапларда? Гьали биз билебиз гебин къыягъан кюйню. Алда нечик болгъан? تعارف العرب على أنواع من النكاح. Нече тюрлю болгъан гебин къыягъан къайдасы. لا يعيب بعضهم. Бири-бирине нечик къыйса да, шу этген къайдасына айып этмей болгъан бирев де. Шу порядке вещей. Айшат радияллагьу ангьа хабарлай, муъминлени анасы. Къара. فقالت: إن النكاح في الجاهلية, ислам дин гелгинче гебин къыягъан кюй шулай эди, гьадисни эсгере дословно. كان على أربعة أنحاء, дёрт ягъы болгъан дей. فنكاح منها نكاح الناس اليوم. Бир къайдасы шу, гьали бугюн нечик гебин къыя бусакъ, يخطب الرجل إلى الرجل وليه وليته. Гьали къызны атасына барып, эр къардашына барып гебин къыя чы, тилеп. Шолай бир къайдасы о алдында болгъан. Ислам дин гелгинче де болгъан шолай. Гебин гьакъын да берип, сонг ала шуну къатын этип. Бу нормал. Гьали экинчиси. Экинчиси, كان الرجل يقول لامرأته إذا طهرت من طمسها. Масала, гьали бир къатынны алма сюе эр гиши, огъар айта: «Гьали бойдан тазалангъан вакътингми?» «Дюр», – дей. «Дюр буса, – дей, – палан адамгъа барасан, – дей, – шону булан ятасан, – дей. – Бир керен ятмайсан. Шо айлы болгъунча шону булан ятып турасан», – дей. Шондан айлы болгъан заманда, ва, алайса испытанный къатын гьали шу. Гьали айлы да бола, яш табагъан къатын шу, нормальный деп, яш табагъанын билмей туруп алмай болгъан къатын. Биревге, о, шо адамны мекенли яш болгъан адаммы? Дюр. Бар шогъар. Гьали нечик бола? Эр къатын къошула, бир-бирине эрише къала. Сенден болмай яш, менден болмай къала яш деп. Шолай дав болмай болгъан оланы. Йибере точно яшы болгъан адамгъа. Болса яшы, ала, болмаса алмай. Алдын атабыз хабарлай. Бийлер сайлагъаныгъыз деп, бизде де болгъан шо. Бийлер сайлагъаныгъыз деп, гьали къыз яш, любой къыз яш. Гьали шону гелип бий сайлап, оьзюгер къоллагъан буса, шону ала болгъан. Бий сайлагъан шону деп. Гьали нечик бола, бир гьаким адам бар, бир багьалы бир затны алса, бир телефон алса, барха шону алма сюе. Бир артист бир затны гийсе, барха шону гийме сюе. Тюгюлмю? Шу йыртылгъан буса да, эришим буса да къарамай. Шо вакъти бизде де болгъан. Бийлер къоллагъан къыз, ва, бий огъар къарамас эди, эрши зат буса деп, яман буса къарамас эди деп, шо бийлер танглагъаны деп шону ала болгъан. Гёремисиз, бизде де болгъан шо зат. Шолай билмей туруп тиймей болгъан шогъар эри. Шогъар айта болгъан никагьул истибгъал деп. Шо яш табагъан къатынны никагьы деп билмеге. Бирдагъы гебин къыягъан къайдасы. Уьчюнчю къайдасы. يجتمع الرهط ما دون العشرة. 10 адамдан аз адам. 10-дан оьтмей дагъы, жыйыла 10 адам. Бариси де, гьали мен алма сюеген къатынгъа шу 10 адам бирче гире. Бариси де шо къатынгишиге тийип чыгъа. Бирче дегенде гезик болмаса, шогъар 10-усу да гирип чыгъа шо къатынгишиге. Шо къатынгиши айлы болса, гьали айлы болса, айлы болгъан сонг, яшын да тапгъан сонг, баягъы яшны табып заман гетген сонг, о къатынгиши йибере. Списогун этген 10 адамны оьзюгер гелген. Шо айтса барып: «Гьей паланча, шо менден болгъан яш сеники», – десе, шондан отказ этмеге ихтияр болмай болгъан шо адамны. Шо шогъар герти ата бола. О айта болгъан, о къыз яш, чакъыра болгъан барын да. «Гелигиз», – дей болгъан, гелин. «Баягъы гюн, палан гюн, палан гюн, палан гюн, эсигизде бармы, барыгъыз да жыйылып, бирче арив Аллагь учун гелген эдигиз», – дей. «Мен гьали яш тапдым», – дей. «Шо мен тапгъан яш сени уланынгны арасында». Къатын сюйгенин айтма ихтияр бар. Шо шону уланы бола ала бола. Шо шону къатыны да бола. Дёртюнчю къайдасы. Дёртюнчю къайдасы булай. Кёп адам жыйыла. Уже ограничениясы ёкъ 10 деп. Сюйген адам гирип чыгъып тура. Шо къатынгиши биревге де отказ этмей. Шо гьалиги саякъ къатынланы масъаласында болгъан. Но къатын бола, мекенли къатын бола ахырда. Шо бары да гирип чыгъып, гирип чыгъып тура. Шулай къатынланы бир аламаты да болгъан, эшик алдына салагъан. Любой адамгъа паспортсуз гирип бола, ихтияры бар. Айлы болуп къалса шо къатынгиши, шо арадагъы халкъны чакъыра болгъан. Шо юрт буса, айта болгъан, билдире болгъан. Эрши гёрюнмей болгъан. Эсигизде бармы? Палан, палан, барыгъыз да гелип тура эдигиз, ма, тура эдигиз. Шо юртдагъылар геле эди, гиши юртдан гелмей эди. Артда айта, къарап, сонг булар чакъыра, булай адамны познать этегенлер бола чы. Гьа, къара, шу яш сени яшынг деп. Познать этеген адамны чакъыра. УЗИ. О вакътиги УЗИ болгъан. ДНК-сы болгъан о вакътиги. Дознаватель. Чакъыра, огъар айта, шу яш кимге ошай, къарап, онда адамгъа да къарай. Шу палан тухумну палан адамына ошай. Значит, шоланыки шу деп, шу шону атасы бола. Шу шону къатыны да бола. Бармы? Нечик бар дейсен? Айтачы. Гьали энни подтвердить этип бола. Гьа, болду. Бармагъым зат болмаса. Тюгюл. Шолай болгъан, шо шону уланы болгъан. Андан Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам гелген заманда шо барин де бузду деп айта, къалгъанларын тайдырды. Шо бугюн шо гебин къыягъан къайдадагъы къалды деп айта. Сонг дагъы да эсгере алимлер, гьали биз дёртню эсгердик. Дагъы далары бар дей, Айшат эсгерди дёртню. Дагъы далары болгъан Айшат эсгермегенлер. Каникагьил хидни. Дос тутагъанлары бар чы, гьали досу, любовник, гьали орусларда бола. Олай гебин де болгъан. Гьали оланыки дагъы да тамаша болгъан, булай болгъан. Мастатара фала баъса бигьи. Яшыртгъын этеген зат гиши гёрмеген. Бирев де айып этмей болгъан огъар. Гиши гёрмеген ерде этсе, бирев де айып ёкъ. Амма адамлар гёреген ерде, адамлар билеген кюйде этсе, шону айыпгъа санай болгъан бирлери. Бир къайдасы болгъан олай эди. Шогъар беклей болгъан. Этемисен, яшыртгъын этди. О да бир законный къатын. Гьали орусларда закон чыкъмагъа чыкъды чы гьали бир вакъти. А любовницасы, как законный къатын, имеет право наследствону делить этмеге. Бир вакъти чыкъды шолай закон. Шогъар гёре гьали подписаться этсе, шо къатын мийик бола дей. ЗАГСда бир, но досу да ихтияры бар деп. Гёресен, шу затгъа, жагьилиятгъа, сен айтгъанлай, гелип турабыз, тюгюлмю? Аллагь сакъласын, я Аллагь. Иншааллагь, яхшылыкъ да бар кёп. Яхшылыкъ да яйыла, ону янына яманлыкъ да геле дагъы, бары да бир шей геле. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалам не айтгъан? Уммат арек баргъанча, къыямат гюнге ювукъ болгъанча, яман болуп туражакъ деген. Яхшылар да болур, амма яман да болажакъ. Гьали бир дагъы къайдасы болгъан. Никагьул мутъа деп. О да гебин къыйып, как къатын мийик. Айыпгъа саналмай болгъан. Гьали шо биздеги, гьали акъча берип гирип чыгъагъан къайдалар бар чы. 2 сагьатгъа буса шо къатыны. Бирев де бир зат да сёйлемей шогъар. Шо да бир законный къатын мийик гирип чыгъа болгъан. Шогъар да гебин къыя деп санала болгъан. Бир дагъы къайдасы болгъан. Лап эршилеринден саналмай ярай. Гьали дагъы да, сен айтгъанлай, бар да бар шолай этеген бир тайпа жагьил уланлар. Нечик эте болгъан? Бир адам бир адамгъа айта: «Къатынынгны бир гечеге магъа къой, яда 3 гюнге магъа къой, мен де, мен сагъа къояман», — деп алышдыра болгъан. Гьали бола, шолай эшитгенмен. Эсирип ичип денгизге баргъанда къатынларын алышдыра къоягъанлар да бола деп айта. Аллагь адашдырмасын, я Аллагь. Шолай шону булан айланагъан адамлар да бар деп. Дагъы да бардыр бузукълар да. Муна шолар беши затлар. Шо алдын болгъан затлар. Бир дагъы къайдасын эсгерейим. Гьали о айта болгъан. Гьали бирев берме сюймей буса къатынын. Гьали оьзю, масала, арив къатыны бар, яда сюймей. «Я, сен магъа 3 гюнге бер, мен сагъа бир айгъа беремен къатынымны», — дей болгъан. «Артдыраман сагъа», — деп айта болгъан. Бир дагъы къайдасы. Айта болгъан, гьали уллу болгъан, экиси де къарт болгъан. Масала, «Къызынгны магъа бер, къызымны сагъа беремен. Обмен товар йимик». Шолай къайдасы да болгъан деп айта. Гебин гьакъ берилмей. Шолай къайдасы да болгъан. И буланы о вакъти, гьали ислам динде эки къызардашны бирче алма ярамай. О вакъти оларда ярай болгъан деп айта. Дагъы да арапларда, гьали ислам дин дёртге тюшюрген чи, къатынланы алма ярай деп. Оларда буса санаву ограничен, 100 къатын болуп алып да бола биревню. Ислам дин гелген заманда тайдырып, тюшюрюп, дёртюсюн сайла деген, къалгъанларын йибер деген. Шолай ограничение салгъан. Амма шо дёртге де сакълап болмай буса, дёртню де аз этдирген Пайхаммар алайгьиссалам. Адиллик этип болмай, сакълап болмай буса, дёртню де йибер, бирин сакъла деген. Дагъы да къайдаларын эсгердик о Къуран аятда. Гьали бирев оьлюп, къызлар етим къалса, етим къызланы алып къоя болгъан. Алып кёп, о саялы кёп ала болгъан. Баягъы варислигин алмакъ учун, гьали дагъы заты ёкъ буса, олай этегенлери де болгъан. Просто шону байлыгъын алмакъ учун къатын этип алып къоя болгъан. Зулму. Аллагьу Таала шолардан да гери ургъан. Дагъы не айтайыкъ? Дагъы ислам дин чакъыра, къатынлагъа яхшы болма чакъыргъан. Бу къатынлагъа яманлыкъ этмегиз деп гери ургъан. Гьакъларын беригиз деп буюргъан. Иншааллагь, гелеген дарс охурбуз. Далакъ салагъан кюю нечик болгъан оланы. Эсгерип къойма да ярай, сонг башгъа затгъа чыгъылажакъ, давлагъа. Далакъ нечик болгъан, къарагъыз. Далакъ оларда, бизде гьали билебиз, уьч далакъ салса битди, тюгюлмю? Оларда санаву болмай. Йибердим, алдым, йибердим, алдым. Ограничениясы болмай. Шолай ислам дин гелгинче болгъан, гьатта Аллагьу Таала: «الطلاق مرتان эки керен салма ихтиярыгъыз бар, уьчюнчю гезик скорыйдан чыгъа деген. Гьали болмайсан дагъы скорыйгъа. Къатын сеники болмай. Уьч керен салгъан сонг, битди. Шолай уьчюнден битдирген. Сонг дагъы да арапларда бир дагъы бир зат болгъан, къатынны сала буса, сен магъа, гьали гьаллангъы да юрюй шо зат. Сен магъа къызардашымсан бугюн дей, тюгюлмю? Шо зат талакъ салынмай шону булан, гебин салынмай. Яда сен магъа бугюнден сонг анам йимиксен дей, анамны аркъасы йимиксен дей. Арапларда шо сёзню айтса, къатын салына болгъан. Гьали шо сёз булан къатын салынмай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسمة العيد في الثغور الحسان، تبعث الود مع حدي التهاني، ضوت بهجة الأنام طيوبا، من شذا الياسمين والأقحوان.